donde empieza lo que una solía esconder. Hay lugares dentro de una donde la luz no entra fácilmente. Son rincones tan antiguos que no tienen nombre, hechos de memorias que se quedaron dormidas en posturas incómodas. No son lugares malos, pero tampoco son tiernos. Viven entre el corazón y la garganta, como si fueran una habitación donde dejamos todo lo que nos dolió para no verlo nunca más. Yo entré ahí sin querer. Fue una noche sin luna, de esas noches silenciosas que se sienten como un susurro triste. Una noche en la que no buscaba respuestas, solo un respiro. Cerré los ojos porque el mundo afuera se había vuelto demasiado pesado, y cuando los abrí por dentro, estaba en un sitio que conocía sin recordar cuándo lo había visto por primera vez. Un sitio que parecía construido con retazos de mi infancia, bordes de antiguos miedos, hilos sueltos de cosas que nunca dije y cenizas de sueños que guardé para algún día. El aire ahí tenía sabor a lágrimas secas, a cartas nunca enviadas, a disculpas innecesarias que dije para mantener la paz de otros, a sonrisas que usé como escudo cuando mi alma no podía más. Pero ese aire no me expulsaba, me recibía, como quien reconoce a una que vuelve a casa después de demasiado tiempo. Fue ahí donde empezó el viaje. La bolsa que llevaba mi historia entera. En el centro de ese lugar había una bolsa, pero no una bolsa cualquiera. Era una reliquia emocional, oscura, desgastada, tan cargada de peso que parecía hundir un poco el suelo. La reconocí. Había vivido conmigo sin que yo lo supiera del todo. Era la bolsa de las cosas que acepté cargar. Aunque no eran mías, mi respiración se volvió lenta cuando la toqué. El cuero estaba frío, no frío de invierno, frío como una verdad que guardaste demasiado tiempo bajo la alfombra. La abrí y el mundo cambió de color. Dentro no había objetos, había memorias solidificadas, dolores que tomaron forma para que pudiera verlos. La primera cruz era pequeña y puntiaguda. Representaba la desilusión de aquella persona que me lastimó sin disculparse jamás. Era de un metal grisáceo que olía a traición suave, a heridas que nunca se dicen en voz alta. La segunda cruz brillaba con un calor áspero. Tenía la forma de palabras que no escuché cuando más las necesitaba. Era el eco de un familiar que me rompió el corazón, como quien rompe algo frágil sin darse cuenta del valor que tiene. La tercera estaba helada. Era un bloque emocional. Era el silencio de aquel amigo al que le pedí ayuda y que me respondió con ausencia disfrazada de excusa. La cuarta cruz estaba hecha de espinas delgadas. Cada espina representaba una crítica repetida tantas veces que terminé creyéndola. Palabras que se metieron debajo de mi piel hasta hacerme confundir mi voz con las voces de otros. Y seguían, y seguían, y seguían. Tantas cruces, tantas historias, tantos besos que no eran míos. Mi cuerpo tembló, pero no retrocedí. Me arrodillé no por sumisión, sino porque necesitaba que el piso sostuviera el temblor que me recorría. Tomé la primera cruz. Pesaba mucho más de lo que recordaba. Mis dedos ardieron. Mi pecho se apretó.
La piel se estremeció como si cada herida antigua se hubiera despertado al sentir de nuevo esa presencia. Pero la sostuve. La envolví despacio, con ternura, con un respeto inesperado, con esa delicadeza que nunca tuve para mí. Porque incluso al soltar, una merece belleza. El camino donde cada paso se abre como una cicatriz. Cuando di el primer paso, las sombras del pasado aparecieron. No con forma humana, sino con forma emocional. Eran figuras compuestas de recuerdos. No tenían ojos, pero igual me miraban. No tenían boca, pero igual hablaban. La primera sombra era la de la persona que me hirió sin admitir jamás que lo hizo. Me acerqué. Llevaba la cruz envuelta en ese papel suave. El papel crujió un poco al moverlo, como si también él entendiera que estaba ayudándome a cerrar una historia larga. Cuando estuve frente a la sombra, hablé. Mi voz era un hilo, pero un hilo firme. Gracias por lo que compartiste conmigo, pero me dolió tanto que me vació. Ya no puedo seguir cargando algo que no es mío. Te lo devuelvo. La sombra suspiró. Luego, habló con un tono sorprendentemente humano. Gracias por intentar sostener algo que yo nunca supe manejar. Y sentía algo romperse dentro de mí. No eran huesos, no era alma, era una cadena vieja. Caminé hacia la segunda sombra, la del familiar que me rompió el corazón cuando yo más necesitaba que me cuidara. Esa cruz estaba caliente, no de furia, sino de decepción acumulada. Se la devolví sin poder sostenerle la mirada. Me ardieron los ojos, el pecho, las manos. Esto me quemó durante años, dije. Pero no es mío. La sombra la tomó en silencio. Después llegó el turno de la cruz congelada del amigo indiferente. El hielo emocional me cortó la palma al entregarla, pero también me liberó. Luego, la del compañero que me criticó hasta hacerme dudar de mi propia esencia. La devolví con un temblor que sentí en la garganta. Y así, una por una, cada cruz encontró su dueño. A veces devolvía dolor tan viejo que ni sabía que seguía ahí. A veces devolvía heridas que aún sangraban. A veces devolvía silencios que todavía me estaban pesando. El camino era largo, desgarrador, un rito casi sagrado, pero mi bolsa se iba vaciando. Y por primera vez en años, mi espalda se sentía menos encorvada, hasta que solo quedó una cruz. La más pequeña, la más suave, la más pura, la mía. El encuentro con la que fui. El aire cambió de temperatura. El suelo vibró suavemente bajo mis pies. El espacio se volvió íntimo, como si el tiempo sintiera que estaba a punto de ver algo que no debía interrumpir. Y entonces apareció ella. Yo, la antigua yo, mi fantasma vivo. Tenía los ojos de cansancio que yo escondía detrás de sonrisas para no preocupar a nadie. Tenía la postura de quien vive pidiendo permiso para existir. Tenía la fragilidad que yo siempre traté de ocultar, porque me enseñaron que mostrar dolor era ser débil. Pero había algo más. Una belleza triste, una inocencia rota que aún brillaba, un amor hacia mí misma que nunca supe que existía.
Ella me ofrecía mi cruz, envuelta con un cuidado que jamás recibí de nadie. Perdón, susurró, por todo lo que tuvimos que callar, por cada vez que nos escondimos para no incomodar, por todo el peso ajeno que cargamos creyendo que así nos iban a querer. Me quebré. Las rodillas me fallaron. Me llevé las manos al rostro y lloré. Lloré por mí, por la niña que fui, por la mujer que sobrevivió, por el silencio que me tragué tantas veces, por los sueños que dejé en pausa, por haberme tratado con menos compasión de la que le daría a cualquier desconocida. Ella se arrodilló y me sostuvo, y en ese abrazo extraño, un abrazo temporal, emocional, sagrado, entendí algo que cambió todo. Yo no había fracasado, yo había resistido, y resistir, a veces, es la forma más silenciosa de valentía. Ella se separó, sonrió, una sonrisa pequeña, triste, bellísima, y sin decir nada más, se alejó, llevándose mis viejas cruces, mis viejos miedos, mis viejos hábitos de desaparecerme para agradar, hasta convertirse en luz. El descubrimiento que siempre había estado ahí. El jardín quedó vacío, pero no era un vacío doloroso, era un vacío limpio, un vacío que dejaba espacio para respirar. El viento tocó mi espalda, suave, como el roce de algo que quiere decirte un secreto. Y ahí lo sentí, un leve temblor. No de miedo, sino de nacimiento, una expansión, una liviandad, una sensación que nunca antes pude identificar porque siempre estaba tapada por demasiado peso. Eran alas, no físicas, no literales, alas emocionales, alas de libertad, alas de ser yo sin cargar mundos ajenos. Y supe la verdad. Yo siempre supe volar. Lo sabía desde niña, desde mucho antes de que el mundo me llenara de cruces que no me correspondían. Pero no podía hacerlo, mientras llevaba en los hombros cosas que me quebraban. Así que respiré, y con la espalda liviana, di un paso, y ascendí, no hacia el cielo, sino hacia mí misma, hacia mi vida, hacia mi verdad. Volé, por primera vez, por fin, por mí.